sare. Oh, santa. Mia aguli thang haimeni aguli thangai phirokru anne horni sara atar tamkna azarawa abun bisingo sini kamiyo begramo azagawo borok kisu songko borok bathak laijak mani khonai tile laijak abun bage borok singno bathak dehni bathak rekha bangkai bathak mani yagulo bathak kok ke salai laikya kabangma korok salai kya singko nai ke kuno walanya ni buya sing kuno bulanya ni buya ya sing hai nogo kifil purus e borok kasulai sing no ba ke mani khonai tijak ba kabangma sini passenger tonga ni ngo gari wo aba kino sini passenger kisu songko borok dukuman ba kya dukuma mani yagulo sing aba kino sing kharani yokha kuno rokom karan ta nega borok jodi sing aro bathaki tonghakai sing borok kabangma buja khumung yakaba tebo ongko ongkhomo sing kharinyo ongkha phionai ni diani gari rok aba ke bokhogoi rejak ba glass sobai rejak borok komse kom borok ongkhana 20-25 jona borok aba ke gathering wi aba ke ongjak. Acha nang a jagao gathering jakni samani abo kuno political party da na tam bagi borok aro kutum kana borok to sikang baria CPM khlai reyo angabon bisingo tabu tipramotha ni borok tongoski songkong borok ang kami ni ngonggai ang siniwo koyekjona borok nang ke sinika saiman ka abon bagai ko borok obahai tang motha khaitong motha ni borok motha mane tipramotha emne borok abo tamno ansugui khlai kana nono ang musamiya tamni bagai ansuk khlai kya ang to kuno mane kebai sing walai suklai kire kebai bulai tonglai kire karan sing to khorcha driver gari chalogoi chao gari chalog mane bisinti ang koi ko bai khlai mane gai chemiya borok ni tamni wansuk mani tongkha ba to sing chemiya borok ana attack aba ke khlai kya angkai nongni bisingo kebo sagrok duku da manbai kesa duku to mankha koyekjona duku mankha kisimsa bujaka akukha sang phiaba gari ni sang ongkhalai kebo joton kiri laijak o kiri laijani bisingo ongkhalai aba kena gari bisingo tampuknya sing borok ke bujaka